Mun kasing tako amin ay mun ibingay, iskanta, liwliwa, yadama. Da kayo ng biyag di radyo sagada. Dong ay si Dong sa lidumay. Kata may saan ay bagmanan nga aldaw kada tayo amin. Dahito iti panagsubli manan ti programa nga datako yanan na batawa. May sa nga environmental program dito ya Radyo Sagada. Kat nga rod ti agbalin nga topiko tayo tata. Kata dahito ya bulan ti Abril. Apay dahito bulan ti Abril. Amuyo pa. Dahito nga bulan ti Abril kat maawagan nga Earth Month. Wano bulan daytoy lubog, wano planeta papagyaman tayo. Iti sumangbay nga rod nga April 22, day takat ting tunbigat kasi April 21 tatta. Isu ti maawagan met nga Earth Day, masil celebran met laeng iti tinawal. Daytoy kat saan lang amay sa nga petsa iti kalendaryo no di panawagan para iti napaypayso kana positibo apana balbal. Data yung matattao ti mauawagan nga caretakers wano stewards ti Mother Nature. So nga, daytoy nga Earth Day, katantay amwan, diya sungsungbatan tayo, iti aglawlaw, kas maawagan. Kas datayo nga maawagan, nga protector, diya planeta. No stewards tayo nga ruti Mother Nature, daytoy nga stewardship, kat saan laeng panangaywan, iti aglawlaw. Panangbibig daytoy ada tayo ket paset ti mas dakdakkel nga sistema. Dagiti kabakiran tayo arumbeng nga entay sa lakniban kontra kadagiti aramid ang makadadaet akas nga rod iti kainin. Panagpuor ta isu ti uso tata daytoy panaguram iti nangruna apo iti kabanbantayan. No daytoy kainin apo ket pananguram apamayan tapno malinisan wenno madugaman na nalawlawa ay parte ti daga tapno mamulaan. Daytoy a panaguram nga pamayan nga mayararamid ket agres resulta iti soil degradation. Apay no napuuran ti daga matay dagiti microorganisms amang patpataba ditoy. Sigun kadagiti eksperto iti agrikultura ti daga adinmalan iti nakaro apudot ket maawawanan iti kakayanan nga mangegem iti danum. Kaduan kadagiti uram ket human induced. Aramid met laeng dagiti tao. So nga ay na, ipagbaga tayo nga datayo ket protector. Baliktad datayo timang dadadaen iti aglawlaw tayo. Isu nga iti daytoy may bagbagamot lang nga pamayan iti panagkaingin nga isu ti maysa. Kaya nga mas supyat tata nang nagruna nga rod ita nga napudot iti panawen. No daytoy kaingin na iti kanayon nga napagpanagpupuor tayo iti dagdaga no kastoy iti kanayon nga mapaspasamak ket isumet lang ti agbalin nga rason iti nalaka panagregga ay dagiti daga wenno daytoy landslides no umay met daytoy panaga at tudo. Kuna ni Chief Seattle iti saying na nga whatever befalls the earth befalls the sons of the earth. Iti Ilocano anyaman ti mapasamak iti lubong ket isu ti mapasamak met lang kadagiti anak ti lubong. Mangipal palagip ati dadaed iti aglawlaw ket agsubli iti salunat ket pangkabyagan dagiti tattao. Sigun met iti maysa nga pamoso nga kasabihan dagiti Native American akanayon met lang manggamagen tayo ken us-usaren dagiti environmentalists hindi natin minana ang mundo mula sa ating mga ninuno. Hiniram lamang natin ito sa ating mga anak. Saan tayo nga tinawid ti lubong kadagiti kapututan tayo.
Gaputa binulod tayo, daytoy kadagiti anak tayo. Katsakbay tayo nga ron apo, na itultuloy daytoy nga programa ay datakuyanan batawa, kaya may saman pa ay nga kansyon. Man balbaliw di ay chimpo, enggay maikawa day adu ay tatago, enggay usayan man remedyo. Muwada di pawag yan waday malayus, napipigsa ay yugil to'y umikiwag. Kamanwaday pagpagana, nagpanbalbaliwan, di klima ay inayon sa induot mo damdam titikra. Mawada di danag, bumatusan tama, ardi tumaltal na dibya, tan pagway ulyan. Wada apoy ng baliwanan, sa ugaling di uong ay tuan sa ubaga ang sik ay titaanda. Ay gay kumut uwasan na ilan at sin Biblia, ay sin maudi ay chimpo, kumut sudi tatago. Man gagay man na sila suida, sin pamilya di maniibaw da, apay mansa di patunay enggay mailila. At atupay ay bisyo, do'y enggay magkaiwala, biyagay man sinandagang kay lumaulawa. Enggay mawaday antay Kristo, ipilit tayo na itas Kristo, apay sa mo. Enggay matungtong palsan pato, balik ganda san Biblia, ipugaw ulawon ta, iapaganday at agoy, sunga siputan tako. O ako Diyos ay arini, ihisim ka dadaulan may tudadi, say magay panudyatan mi. Ayayin sali. Mataba kayo nakatutok 8104.7 FM Radyo Sagada, Matutyaan, Munragsakan. Ayayin sali dumay. Kata ang susubli tayo nga ron iti daytoy nga programa, datakuya na batawa. May panggapis na daytoy topiko tayo, iti selebrasyon, muna obserbasyon, daytoy bulan ti Abril, kasa maawagan nga Earth Month, kan daytoy April 22, ang maawagan mo nga Earth Day. Kataan niya ba, ti pakasaritaan na daytoy, tayo man na basit ibingay, ti history no ababa nga pakaistoryaan na. Ti umuna nga Earth Day kata napasamak iti 1970. Ideya daytoy ni Gaylord Nelson maysa nga US Senator manipod iti Wisconsin gapo iti nakaro na oil spill ijaya Santa Barbara, California uno pollution. Inspired by the student anti-war movement, kaya ti Nelson nga i-channel ti energy iti maysa nga national teach-in nga environment wano mang i-highlight kuma iti panagtignay manipod iti tattao saan nga magapu iti gobyerno wano iti panag-aksyon nagtaod kadagiti komunidad kaysa iti daytoy kadagitoy da nakatugaw. Nirecruit na nga rod ni Dennis Hayes, may nga ubing nga aktivista, tapno organisaan daytoy na sa nga event.
Pinili da daytoy petsa nga Abril 22. Gaputa nagtinag itinagbaetan ti spring break kan final exams amang imaksimisa iti partisipasyon dagiti estudyante. Iti nga root April 22, 1970, 20 a milyon nga Amerikano wenno 10% iti US population ijay nga tiyempo tinapan kadagiti kalkalsada tapno protestaran dagiti kinaignorante wenno kinaawan kaamuan may papan iti aglawlaw ken kidawen ti panagbalbaliw iti panagtignay para iti nasayaat ang masakbayan. Daytoy nga umuna ang mobilisasyon ket nagresulta iti panakabukal ti US Environmental Protection Agency wenno EPA ken ti panakaipasa ti landmark laws kas iti Clean Air Act ken ti Clean Water Act. Ti Earth Month tumunggala bulan ti Abril ket nagtaod manipod iti panagdakkel daytoy nga environmental movement. Bayat nga rumigriga ti parikot ken dagiti issue may naig iti aglawlaw dagiti pakasaknan manipod iti komunidad palawa iti pakasaknan ti sangadubungan akas iti daytoy panagbaliw-baliw ti klima wenno climate change ken panakapukaw ti biodiversity ti maysa nga aldaw ket saanen nga umanay tapno i-cover dagitoy klase ang kalawa dagiti kari. Idi taon 1990 daytoy Earth Day ket nagbalin nga global. Anang mobilisa iti 2 a milyon nga tattao iti mapan nga sangagasot 40 ken maysa a pamilyan. Ti maysa lang nga aldaw nga obserbasyon ket nagbalin ang makalawas. Enggana nga nagbalin nga bulan. Kapo kadagiti serye dagiti summits, clean-ups ken educational programs ang maisaysayangkan. Iti early 2000, dagiti non-government organizations, dagiti eskwelaan, ken dagiti pagnegosyoan, ket nangrugin amang usar iti entero a bulan daytoy Abril tapno i-highlight ti sustainability goals a nagturong iti unofficial ngem nalawa pakabigbigan daytoy Earth Month. Take note, nagrugi daytoy iti 1970 sa Jai America gapu iti banag maipapan iti polusyon. Ita adang ti 190 countries nga makimay-maysa iti daytoy nga obserbasyon. Katamay sa tayo dita daytoy pagilian nga Pilipinas. Nuwakit kita daytoy Pilipinas ket nagad adu apo dagiti parikot nga sangsangwen na no maipapan iti pakasaritaan ti aglawlaw ti environment. Ti problema dito'y Pilipinas ket saan ana isabsabali iti parikot dagiti adu met laeng a nasyon. Ngem kanayon nga ipagabaga tayo at ti Pilipinas. Uray no bastit ken nakurapay a pagilyan ket napunpunno wenno jay kunatayo nga nabaknang kadagiti natural a rekurso. Ngem no apay met kadagiti babasit nga pagilyan akas iti Pilipinas timang sagsagrap iti arami dagiti dadakkel ken babaknang a nasyon. Anya ba dagiti sumagmamano nga mapadpadasan ti pagilyan no maipapan iti pakasaknan iti aglawlaw. Iti napalabas nga tawen iti 2024 ken daytoy kalkalpas nga 2025 ket na-record dagiti dangerous heat index iti pagilyan alinmampas iti 45 degrees Celsius. Daytoy kata iti adu lugar. Sigun met iti panagadal ti ocean cleanup ti Pilipinas ti maysa kadagiti kadakilan nga contributor ti plastic nga mapmapan iti baybay. Mapatapataan na surok 350,000 metriko tonelada ti plastic ti maibulbuleng iti baybay iti tinawan. Timig samot lang dagiti bagyo akas iti napadasan tayo iti napalpalabas nga tawen tayo inaganan ti sumagmamano ni super bagyo nga Yolanda ni Ompong kani Uwan. No sumangpet dagitoy dalakkel ken napipigsa a bagyo asahan wenno namnamaen tayo
Ang kalpasan na, ti presyo dagiti taraon ng runa dagiti bagas kinak nateng ket balitok apo. Wenno nagngingina. Syempre, apay ta bumasit ti supply ta dinadael nga rod dagitoy nga natural disasters. Sigun iti Intergovernmental Panel on Climate Change wenno daytoy IPCC, dagiti pagilian nga makuna nga archipelagic akas iti pagilian tayo nga Pilipinas ti pinaka-vulnerable iti panagnato ti antas ti baybay wenno daytoy makunpuna nga sea level rise iti Ingles. Sigun iti pag-asa, ti mapadpadasan tayo nga pudot ti panimpo ket saan lang ang natural nga siklo. Ti temperatura ti Pilipinas ket ngumatngato iti 0.1 degree Celsius tunggal dekada. Kasla nagbasit no panunuten ngem umanay daytoyen tapno mangrunaw kadagiti coral reefs a pagbalbalayan dagiti nagadado nga ikan. Nagresulta iti nagbasito nga matitiliw at dagiti mangalap no mapukawdan. May sapay, ti pagilian tayo a Pilipinas ket kanayon ang maawagan nga sachet economy. Kapoy ti kinarigat, dat tayo nga Pilipino, naghilig tayo ijay makunkuna nga tingi, kuno ijay babasit. Mas nga pilian dagiti adu nga tattao, tiya tingi-tingi wenno babasit nga nakabalkot iti plastic wenno cellophane nga adda ti aluminum foil na. Sigun iti GAIA wenno daytoy Global Alliance for Incinerator Alternatives, datayo nga Pilipino ket agus usar iti halos 164 million nga sachet iti inaldaw. Ket imagine tayo apo ay na ti papapanandiyay nga milyones nga sachet every day. Dagitoy ket saan amarunrunot ken mangpulpulat kadagiti kanal tayo amang ituntunda iti layus uray no nagbasit laeng ti tudok tangarod nasaraan dagiti pagnaan ti danum. Adamot kiti dagiti inisyatibo dagiti tattao no salakniban tayo nga rod daytoy nga planeta tayo. Adda dagiti aktibidades nga maisaysayang kat may naig iti environmental protection. Ngam no mamingsan, pampamayan laeng apay saan nga masustain. Numero 1 nga aksyon siguro nga maisaysayang kat ket daytoy makunkuna nga tree planting. Ngam adu ti tree planting activities asan nga agbalbaligi kalpasan a maimula. Apay kaputa kalpasan na basta laengen nga mabaybayan dagitoy. Sigun kadagiti forestry experts, mas importante ti tree growing kaysa iti tree planting. Tree growing kaysa iti tree planting. Awan met laeng ti papanana no agmula tayo nga mula basta laenget ay baybay antako ay kalpasan na. Mayatet tinin imulat ako datakot bantayan tasiknen tako. Ti survival rate dagiti baruan na imula akayo ket kadawyan nga da iti 20 hanggang 30% laeng no awan apo ti maintenance na. Iti tungtungan daytoy enerhiya ken carbon footprint. Ti kada kilowatt hour ti kuryente nga matiptipid tayo ket kapada ti panang bawas iti coal wenno uling ang maururam babaen dagiti power plants. Ditoy a pagilian ket 60% 60% ti kuryente tayo ti agtataod iti uling wenno coal. Akang runaan ang makagapu iti emisyon ti carbon dioxide iti atmosfera. Ti 3 nga R nga kanayon nga denggedenggen tayo. Reduce, reuse, recycle. Daytoy itiya kanayon nga maisursuro met laeng kadagiti ubing itiya pagadalan. Anya ba daytoy 3 nga R itan nga moderno nga panawon. Kunana reduce, number 1 reduce wenno bawasan. Kaya nangasawen saan laeng nga ag-recycle, bawasan ti panaggatang kadagitoy makunpuna nga single-use plastics. Reuse usaren manen.
Kanayon nga iruwaman ti panang itugot iti bukod nga tumblers ken eco bags numapan nga agmarket. Dagitoy tumblers tapno saanen nga kasapulan nga gumatang pay kadagiti naka container nga mineral water. At least kakabilanan iti danon. Ken lastly, daytoy recycled wenno iproseso. Panang manihar iti basura, isort ken isina kadagiti kadagiti dumapay nga basura mangrugi iti balbalay. Mabalin mo ta nga iresiklo tayo dagitoy da plastics kana pagbalinan tayo nga vases wenno pagmulaan kadagitoy da mabalin nga flowers wenno nateng iti arubayan. Tiya may nga average a Pilipino kat mangiparparwar iti 0.5 kg sa ti basura iti inaldaw. Isu nga no iti may sa pamilya nga daan iti mga miyembro na suruko siyam nga gasot nga kilo a basura ti mapatpataod da iti maysa nga tawen. Kat amuyo ba at ti maysa nga plastic bottle kat sumapol iti 450,000. Ano 450 nga tawen, 450 years sakpay at talaga nga marunaw. Isumadiay ipapaunay nga ruta daytoy matlaeng dagiti ahensya nga masaknan tiya 3 R's: reduce, reuse, recycle. No titunggal Pilipino ket agliklik iti maysa a bote kada lawas, bilyones a plastic ti saan. No bilyones nga plastic ti saan nga mapan kadagiti karayan tayo wenno dadumapay nga bodies of water. Naibaga tayo itatay at ipagilyan tayo nga Pilipinas ket nagbaknang kadagiti natural nga buya, kadagiti natural a rekurso. Ti Pilipinas ket maysa kadagiti 10 ket 8 a makuna nga mega diverse nga nasyon iti sangalubungan. Kaya't nangasawen ket adaan daytoy iti nangato a bilang dagiti endemic species. Ngem 70% ti kabakiran tayo tinapukaw iti napalabas as nga gasot nga tawen. Ti Pilipinas ket balay wenno papagyanan ti mapan nga 52,177 species ti mulmula ken ayop wenno animals. Kagudwa iti daytoy a bilang ket endemic wenno ditoy lang talaga pagilyan tayo ang masarakan. Kat ita, nga apan tayo inuram, dagiti banbantay tayo, ay nangay, tinapanan, dagiti mamagyan. Siyempre, tidaduma, kas kadagitoy da, kanakanan da ay wada, madas-ngan sinan babae, ay uwag, wano, sinuman sisa, kat siyempre, intuwot takon si ayunda, sugop dagat isnan babae tako, bumabada, kaya siyempre, napuuwan, nan muntutuan da. No itang panawan iti napudot iti panawan ket krisis paylaeng anayon nga mangumagagan tayo kadagiti damag at sektor ti agrikultura dagitoy daman nalon nga mangpakpakan kada tayo ti pinaka-apektado. Mangrugi paylaeng iti daytoy anyaman nga parikot iti aglawlaw daytoy pagilian tayo nga Pilipinas. Kanayon akaraman daytoy sektor ti agrikultura amang sagsagrap kadagiti problema. Bilyones a piso ti kanayon nga mapukpukaw kadakwada. Ket kadagiti nagad-adu nga problema nga nabanggit tayo. Anya nga rod ti kasapulan? Kasapulan o dagitoy da masaknan nga ahensya kas iti DNR kunada ken daytoy BFP saan mi nga kaya nudak da kami laeng kasapulan ni titulong yo. Kasapulan ay mun bibinadang tako. Kasapulan ti panagkaykaysa a panag-aksyon. Ti parang balanse iti responsibilidad ti tao ken dagiti adda iti tugaw met laeng dagiti nakatugaw iti estado. Nasagi tayo tatay di konsepto ti climate justice. Pagabaga tayo adagiti marigrigat at pagilian akas iti Pilipinas, dagiti nga ro pinaka-apektado
iti daytoy negatibo nga epekto ti panagbalbaliw ti klima. Tauray no dagiti babaknang apagilyan ti mangparparwar iti kadakelan nga emisyon ti carbon dagitoy da babasit apagilyan ti agsagsagaba. Daytoy ti rason no apay anapated ti panakinayon kadagiti grupo akas iti Greenpeace tapno ipaganetget ti sungsumbatan dagiti dadakkel nga kumpanya. Saan ang masapol a grupo nga makaputayin pagatayo no mas adado kata mas nga dakdakkel ti kasta tayo matlaeng nga agtignay ngem saan nakasapulan nga grupo matlaeng ti ikasta nga agtignay kaputa uray may sakala nga individual ket nagdakkel at tulong no diay basuram ket ammom nga ibulsa kan ikabil iti usto nga pagbasuraan. Saan apang laeng iti aglawlaw daytoy ibagbagatayo kaputa pati matlaeng iti bulsa tayo makatulong. Sa taas ba naman kasi ng presyo ng mga serbisyo kan magatang tatanga panawen. Kung nadamot lang nga road may pera sa basura. So nga, suruan tayo. Nagiti dadumamot lang nga diskusyon. Iti reduce, reuse ka na recycle. Nga matungtungan tayo dayta. Iti daduma nga episode dayto nga programa. Itata nga krisis iti lana, itata nga krisis iti enerhiya, amuyo ba at ti Pilipinas ti maysa kadagiti pagilyana iti Asia. Nga ayan ti kanginaan ang mabaybayadan iti kuryente. Isu nga ditoy nga subrek daytoy makunkuna nga panagtipid iti enerhiya, panagtipid iti dano. Krisis iti enerhiya, krisis iti lana, kana krisis matlaang iti danom kaputa may sabulan na suruken ako nga awan tiya tudo na. Ita panawen ako kat sangkawara dagitoy da plastic. Saan lang ang literal nga plastic a basura kaputa adda dagiti agpangpamarang nga concern ngem saan gayam. Isuti ko na tayo nga kaplastikan. Greenwashing kumbaga matlaang. Tiya panagpamarang wano panagpanggap dagiti kumpanya nga isuda kada makakalikasan ngem saan damot nga sumardeng ang mga parwar kadagiti plastic ken mga beleng iti basura kadagiti bagbagi iti danom ken dumapay nga disso. Kanayon matlaeng nga matungtutungtong daytoy Ecological Solid Waste Management Act wano RA 9003. May baga-baga ngem saan matlaeng nga sustainable ang maipatpatungpal uray iti kada barangay. Sustainable nga kuna tayo, ngem saan tayo nga maiya yaramid. Dito'y matlang nga sumrek daytoy tungtungan may panggap iti regeneration. Kanayon nga sustainability nga ibagabaga tayo ngem sa balian tayo. Tadaytoy nga sustainability ket nayunan wano panagpatalinaed ket nayunan iti mindset nga regeneration wano panang pasubli ket maymayan. Kasano ba nga isubli ti kinataba ti daga? Kano kasano nga paimbagan dagiti watersheds? Ti edukasyon para iti sumarsaro nga henerasyon ket masapul amang rugi iti panagmanihar iti basura. Bayat nga dumakdakkel da tapno iti kasta mapangato ti pro-environmental behaviors dagitoy nakunada. Sigun iti panagadal ti UNESCO, ti edukasyon apang aglawlaw iti uneg ti eskwelahan ket mangingato iti pakasaknanda iti panang taripato iti aglawlaw. Ti panang isuro iti maysa nga ubing iti simple a panang isina-sina iti basura kan panang isuro ati basura ket saan basta akumpurmi ti pakaibelbelengan na adda ti dakkel nga impact na iti entero a pamilya na. Ti kalikasan wano nature ket saan amay sa rekurso a basta laeng nga ususaren. May sa daytoy nga source wano pagtaudan ti biag anasken nga aywanan. No maawan ti kalikasan, awan ti ekonomiya a mabati. No iti komunidad, anya dagiti mabalin nga aramiden tayo. Ti panang taripato iti aglawlaw babaan ti panang patalinaed nga green wano berde. Dagiti banbantay tayo manipod dito'y sagada hanggang na iti tumunggal sulit ti pagilyan nga Pilipinas.
Komunidad kunatayo, isungasan akaya nga aramiden ti may salaeng nga tao. Kasapulan a suportaran, metlaeng ti aramid ti kada maysa. Saan ati crab mentality. Suportaran metlang dagiti produkto nga lokal nga agtaon mismo kadagiti kakailyan wenno lokal aman nalon. Ti mapuna nga farm to table tapno babawasan ti carbon footprint iti transportasyon. Nang runa tatagaron nga kunatayo krisis iti enerhiya ken lana. Ti Earth Day ken Earth Month ket masapol nga inaldaw. Ti kada desisyon tayo, manipod iti gatgatangan tayo iti merkado, enggana iti ibut-butos tayo a leader ket ada epekto na iti lubong nga ibatid tayo. Ti Earth Day ket saan lang apalagip iti kalendaryo. No di may sa apanawagan ken sangit ti lubong tayo ang maibusen. Inton bigat, April 22. Earth Day, ket saan nga umanay, kaya aramiden tayo apan ng patay, iti may sa oras kadagiti kuryente, akas iti nyarami tayo iti Earth Hour. Wano pa nagpost iti litrato iti social media, bayat nga agmulmula tayo iti kayo. Panunutin tayo, dagiti karayan tayo, dati ket naglinis, ken natalged, nga itakot na punpunno, iti basura ken makasabidong. Dagiti kay kayo iti, nga nagadadu, nga itakot sumagmamano laengen. Dagiti banbantay, adati kata green nga green, ng itakot kalbo. Wano black, gapo iti uram kan illegal logging. Kan sapasap a panakapukanda, gapo kadagiti dadakkel a proyekto, gana iti angin nga entay maanganges nga itakot agsagsagabay iti air pollution. Kasi data, nga smag-apo ti agrikos tayo gapo iti saan nga sumardeng nga uram. May nga love letter. Para iti sumarsaruno, akapututan, baka saanin makakita, iti kinapintas, ti aglawlaw, kung saan tayo nga aksyonan. Makimay sa tayo para nga road iti obserbasyon na daytoy Earth Day, ken Earth Month, para iti masakbayan tayo amin. Saan agaputa daytoy, ti uso, no di ka pungarot, ta utang tayo iti anak tayo, ti may sa alubong nga adaan pailaeng iti anamnama. Kung nati slogan, kalikasan ay pagkaingatan para sa kinabukasan ng kabataan. Kada day tangarud apo tinaibingay tayo maipapan iti daytoy selebrasyon wenno obserbasyon ti Earth Month ken Earth Day. Iti daytoy nga programa tayo datako yan na batawa. Padaanan dagiti dadumapay a panagibingay kadagiti tungtungan maipapan iti climate change. Aglawlaw ken daytoy lubong tayo iti sumarsaruno nga lawas iti daytoy pailaeng a programa babaen kadagiti community broadcasters daytoy radyo sagada. Ket nga ruda siya misimbay para iti daytoy programa agpakpakada ket mangibatbati iti naimbag nga agsapa. Padaanan mo't apo, ti